Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Kali ini kita mau ngecek, ini belajar tentang hewan teman-teman. Nah, nanti ini banyak hewan ya teman-teman. Kita akan masukkan ke keranjang nih teman-teman. Troli ya sebenarnya ya teman-teman ya. Ini namanya masukin troli ya. Nanti kita cek ya. Kita belajar hewan apa aja sih ini, sama wah banyak ini hewannya, kita belajar ya teman-teman ya. Yuk belajar yuk. Wah, ini banyak banget teman-teman. Ini apa ya teman-teman ya? Ini apa teman-teman? Wah, ini ada bebek teman-teman. Lihat, wah. Wah, ada bebek. Wah, bebek. Wek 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 suaranya ya. Wah, bebek. Nah, kita masukkan ke keranjang ya teman-teman ya. Ada seekor bebek. Wah, dibantu ya. Wah, terima kasih. Terus di sini ada seekor. Wah, ini ada seekor angsa teman-teman. Wah, langsung dimasukin ke keranjang teman-teman. Langsung masukin keranjang teman-teman. Hore. Di sini ada seekor kambing. Coba kita lihat kambing. Oh, bukan kambing ini teman-teman. Ini domba teman-teman. Wah, langsung masukin keranjang. Masukin keranjang. Hore. Terus di sini ada macan tutul. Keren. Uhuy. Keren. Uhuy. Iya, masukin. Iya. Terus di sini ada, wah ini ada dinosaurus teman-teman. Dinosaurus, robot dinosaurus teman-teman. Ini adalah Triceratops teman-teman. Coba dimasukin ke trolinya. Wah, trolinya jatuh teman-teman. Coba diambil dulu. Wah, masukin. Tolong masukin. Masukin nak. Ya. Terus jangan. Op. Terus di sini ada apa teman-teman? Ini ada hewan namanya, wah lehernya panjang. Apa ayo teman-teman yang lehernya panjang? Apa teman-teman namanya? Namanya jerapah. Namanya apa teman-teman? Jerapah. Ini ada hewan lehernya panjang. Dia makan tumbuh-tumbuhan ya teman-teman. Ini jerapah. Masukin. Iya. Terus ini ada apa ini teman-teman? Wah, trolinya jatuh lagi. Hanya ada ayam jago teman-teman. Masukin troli teman-teman. Masukin. Wah, dia kabur. Oke deh kalau gitu. Terus di sini ada, oh dimasukin ke troli ya. Malah, wah ada mobil ini, malah mobil molen yang dimasukin. Tidak apa-apa. Nah, untuk yang ini hewan bebek teman-teman. Tapi dia naik motor ya teman-teman ya. Iya. Oh, dikasih sama Zidane teman-teman. Ini ada mobil teman-teman nih. Wah, ini nggak ada zoomnya nih. Wah, nih mobil tuh. Diambil sama Zidane ya. Nah, yang ini ada hewan teman-teman. Dia seekor anjing teman-teman. Wah, suka menggonggong ya teman-teman itu. Guk. Kita taruh dulu ke troli. Nah, terus ini ada bebek lagi teman-teman. Bebek warna apa teman-teman? Iya, wek. Warna kuning teman-teman. Warna apa? Kuning. Masukin. Oke, terima kasih. Terus yang ini, wah ini ada dinosaurus teman-teman. Coba kita cek dinosaurusnya bisa menyala atau tidak ya. Wah, bisa nyala teman-teman. Dia jalan. Wah, dinosaurusnya bisa jalan teman-teman. Wah, keren dinosaurusnya. Kita masukin ke dalam troli. Terus di sini ada seekor kucing. Wah, kucing. Wah, dinosaurusnya nyala lagi. Dimatiin. Lupa dimatiin teman-teman. Oh, nyala lagi ya. Nah, kita masukkan. Terus ini ada seekor kucing teman-teman. Warnanya apa teman-teman? Ini warna hitam. Warna apa teman-teman? Kucing warna hitam. Suaranya meong. Kita masukkan. Oke. Terus di sini ada ini apa teman-teman? Ini seekor ikan. Wah, dia masih hidup teman-teman. Wah, ikannya masih hidup teman-teman. Oke, ikannya masih hidup ya. Ini ikan. Kita masukkan ya ke dalam troli. Nah, terus kita akan belajar tentang hewan teman-teman. Namanya ya teman-teman. Nah,
Untuk yang ini namanya apa teman-teman? Namanya kura-kura teman-teman. Ini namanya kura-kura. Ini dia punya tempurung teman-teman. Namanya kura-kura teman-teman. Hore. Untuk yang ini, wah dia ada tanduk nih teman-teman. Tanduknya runcing ya. Ini namanya apa teman-teman? Namanya kerbau. Uhuy. Namanya kerbau teman-teman. Jangan naik nak. Terus yang ini namanya apa teman-teman? Ini namanya apa nih Jidan? Namanya apa Jidan? Ini namanya ikan. Terus, wah ini apa ini dia? Dia mau belajar juga teman-teman. Oke. Yang ini namanya bebek. Ini bebek teman-teman. Kalau yang ini namanya kalkun. Kalkun. Kalau yang ini namanya ayam. Namanya apa teman-teman? Ayam. Tuh lihat tuh, ini ayam jago. Yang ini betina, ini anaknya. Kalau ini kalkun, ini bebek, ini anaknya. Ini angsa. Kalau angsa warna putih teman-teman. Angsa warna putih. Kalau bebek warna coklat. Nah, terus yang kecil ini apa teman-teman? Ini namanya hamster teman-teman. Nah, kalau yang ini, wah ini apa ya? Ini namanya keledai teman-teman. Keledai tuh kupingnya kayak gini tuh, kupingnya tuh. Tuh, ini matanya keledai. Kalau yang banyak ini punya sayap. Namanya seekor burung. Namanya apa teman-teman? Burung. Burung ya Zidan ya? Burung. Nah, kalau yang ini apa Zidan namanya nih? Kita kasih teman-teman Zidan. Kita kasih tahu teman-teman. Yang ini warnanya putih, ada hitamnya, ada tanduknya. Warnanya ya ada ekornya nih, kakinya 4. Namanya apa ini Jidan? Namanya sapi. Namanya apa teman-teman? Namanya sapi. Suaranya sapi gimana? Mo. Suara sapi gitu ya, mo gitu ya. Nah, yang ini temannya sapi. Namanya apa teman-teman? Dia punya janggut nih. Punya tanduk dan janggut. Kakinya 4 juga. Namanya kambing teman-teman. Kambing ya teman-teman ya. Namanya kambing ya. Kambing suaranya gimana teman-teman? Mbe. Suara Jidan gimana Jidan? Kita kasih teman-teman. Suaranya apa Jidan? Mbe. Kalau yang ini juga kakinya 4. Oh rabbit, iya rabbit bahasa Inggrisnya ya. Kalau bahasa Indonesianya ini kelinci. Kelinci ya Jidan ya. Biar teman-teman tahu Jidan. Kita kasih tahu teman-teman ya. Nah, yang ini namanya apa teman-teman? Tuh lidahnya sering keluar. Kakinya 4. Ekornya sering goyang-goyang. Kupingnya panjang. Ini namanya anjing. Anjing ya. Iya anjing. Nah, kalau yang ini warna putih, bulunya lebat banget teman-teman. Bulunya lebat, warna putih. Apa ini teman-teman namanya? Namanya domba. Domba, dia sama kayak kambing suaranya ya. Mbe gitu ya. Mbe. Kalau yang ini dia kayak ayam. Tapi dia burung. Tapi dia nggak bisa terbang. Ini apa namanya teman-teman? Burung puyuh. Kalau yang ini apa teman-teman? Apa Jidan itu Jidan? Bantu teman-teman coba. Apa yang ini? Yang ini nih, yang ini nih. Ini apa ini namanya nih? Ini meong. Namanya kucing. Kucing ya teman-teman ya. Kalau yang di bawah sini nih Jidan. Kita kasih tahu teman-teman. Nah, ini nih. Nih, ini namanya kuda. Tuh lihat tuh kuda tuh kakinya 4. Tuh ada ekornya panjang. Wah, ini keker sekali nih, bisa mengangkut orang. Namanya kuda teman-teman. Kalau yang ini tadi kita ulang lagi ya. Ini namanya kerbau. Kerbau.
Yang ini namanya kura-kura teman-teman. Oke ya teman-teman, untuk kali ini kita sudah banyak belajar hewan ya. Hewannya banyak ya, dari yang sudah punah sampai yang masih ada ya teman-teman. Yang sudah punah apa coba teman-teman? Yang sudah punah itu yang udah nggak jalan, udah tidak ada lagi ya teman-teman. Itu ada. Ini dia dinosaurus. Ini sudah punah ya teman-teman ya. Punah itu sama saja sudah tidak ada lagi. Kalau yang lain ini masih ada nih. Kura-kura masih ada, kerbau masih ada, kuda masih ada, dan semuanya ini masih ada teman-teman ya. Oke teman-teman, mungkin itu aja pelajaran hari ini. Yang penting teman-teman sudah bisa belajar ya tentang hewan ya teman-teman ya. Oke, selamat pagi, siang, sore, dan malam teman-teman. Jangan lupa di like, di share, dan di subscribe ya teman-teman untuk channel ini. Untuk channel @zam_id. Selamat semuanya, selamat istirahat, selamat bermain. Dadah, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.